O ani khapangni kormo ang nono markhaino hamjago angli nono yakungni simi bokorok thuk bihik hinai chongoi nakha nung kwri khe ani langma bebangno kwrwi hamjago angle khapang khariwi nono chajago angle khariwi no nung ano yakar thangkhile ani bwkha khamai thangnasi o ani khapangni isiri phungai nono call text khayakhe ani bwkha srangya salsa nung bai kokma sayakhe bisa bisini hai kokma sayang salsa nini khorang khanayakhe ani bwkha srangya tamo khaisi tongsanaya nono gana manmatei gana mang toni kham sirapsa phone chalai toni kalak ang nono o ani khapangni yala nini mokolni muktui takhiklaidi ang tongsak nini mokolni muktui hao khiklairiya ang tongsak nini mokolni muktui yori galak ani saya tong nengano je bukok phaima hindi ang mungsangnya nono ang kubi bwkhabai no ani hik hinai chongoi nakha ani kormo ani isiri ani yala ani bihik